Okay, good morning again. As we have discussed in our previous lecture, the application of trigonometry chapter 9, some examples we have already discussed. Now, example number 6. The example number 6, the angle of depression of the top and bottom of a 8-meter tall building from the top of the multi-story building are 30 degree and 45 degree respectively. Find the height of the multi-story building and the distance between two buildings. Now, what is given? We have given two buildings. One is a multi-story building and another is a simple building. Suppose this is a building, AB is a building and PC is a multi-story building. What is given? Given is that we have given the angle of depression. The angle of depression is given, not angle of elevation. As we have already discussed in our previous class, what is the angle of depression? The angle of depression is the angle with horizontal line from the top से जो हॉरिजॉन्टल लाइन के साथ एंगल बनता है उसे बोलते हैं एंगल ऑफ डिप्रेशन. ओके, व्हाट इज गिवन? नाउ ये AB की बिल्डिंग है, AB का जो टॉप है, B पॉइंट टॉप है और A पॉइंट इसका बॉटम है. हमें क्या गिवन है? टू एंगल्स गिवन है. एंगल दोनों कौन से गिवन है? एंगल डिप्रेशन के गिवन है दोनों. कौन से? एग्जांपल नंबर 6. व्हाट इज गिवन? द टॉप ऑफ the building with multi-story building making angle of 30 degree. This is the angle of depression of the top of the building AB with multi-story building PC. Angle कौन सा एंगल होगा? BPQ, which is a 30 degree. The angle of the depression of the top of the building AB with multi-story building PC is angle of angle BPQ. This one angle, which is 30 degree. The angle of bottom of the building AB with multi-story building PC. AB building का जो bottom का depression का angle है वो कौन सा angle होगा? ये वाला angle QPA और APQ. We can say APQ और QPA. bottom का कौन सा होगा? QPA. This is 45 degree. Okay, clear? And one thing more, the height of building AB is also given. What is the height of building AB? It is given 8 meter. This height is 8 meter. AB is a 8 meter height, and we have to find the height of this side, multi-story building PC, and we have to also find the distance between these two buildings, building AB and building PC. AC is also we have to find. Okay, we have to find two things. One is the height of multi-story building PC and the distance between both buildings, the AC or BD. Both are same, AC and BD. Okay, now the line horizontal PQ is parallel to both lines AC and BD. The parallel line PQ, the line PQ, horizontal line PQ is parallel to the line BD and AC also. We know the line, horizontal line PQ is parallel to BD, or we can say QP is parallel to BD. Now, when PQ and BD both are parallel lines and the BP is a transversal and the line BP is transversal, therefore the angle QPB or BPQ is equal to angle PBD. This one angle. Why? This is also 30 degree because these both are alternate anterior angles. Alternate anterior angles. Therefore, the
angle, this one angle BPQ is equal to angle PB PBD. Both are equal, both are 30 degree. Now we are taking triangle, this one triangle BPD or BDP. Now in triangle BDP, triangle BDP, this becomes the angle of elevation theta, and this becomes perpendicular, and this becomes base. Okay, this becomes base and this becomes a perpendicular. From here we can find tan 30 is equal to PD over BD, perpendicular over base. Tan 30 is equal to PD over BD. We know the value of tan 30. What is the value of tan 30? Tan 30 is a 1 upon under root 3. From here it becomes 1 upon under root 3 is equal to PD over BD. From this we can find BD is equal to to 3 times under root 3 times of PD. This is the number 1 equation. Suppose this is our 1 number equation. BD is equal to 3 times PD. Now again line QP is parallel to AC. Both are parallel lines. Line QP is parallel to AC also. This one QP and AC also parallel. Therefore, and PA is transversal. Transversal line. Transversal. Therefore, the angle QPA is equal to angle PAC. AC. Both are, if angle QPA is 45 and PAC also 45, both are 45, it means to angle PAC is equal to 45 degree. Okay, clear? If angle PAC is a 45 degree, then taking the triangle ACP, in triangle ACP, taking triangle ACP, this becomes 45 degree. We can find by using tan theta. Tan theta is tan 45 degree is equal to PC, perpendicular over base AC. We know AC and BD both are same. The value of BD we have find already in equation 1. From equation 1 we put the value of AC because AC and BD both are equal. Tan 45 is the 1. We know the value of tan 45 is 1. Therefore, it becomes PC over AC. AC is a 3 under root 3 times PD. Now, what is PD? PD is a here AC. Sorry, here AC आएगा.
PC over PD. Okay. Now what is PC? PC is a PD plus DC. PC is a PD plus DC. We know DC is a 8 meter because AB is 8 meter. Therefore, put the value of PC. PC is equal to PD plus DC. DC is a 8 meter. Put here PD plus 8 meter and put the value of here. From this we can find the value of PD. It becomes, इस साइड का हम इसे अरेंज करके थोड़ा, तो ये क्या बन जाएगा हमारा 1 इज इक्वल टू PC. PC की वैल्यू हमने निकाल ली, क्या है PD प्लस 8 ओवर इसकी वैल्यू कितनी है √3 इंटू PD. अकेले अकेले के नीचे कर देंगे इसको, PD और 8 के नीचे ये क्या बन जाएगा 1 इज इक्वल टू PD ओवर √3 इंटू PD प्लस 8 अपॉन PD इंटू √3. ये PD के साथ PD कैंसिल हो जाएगा, जहाँ पे 1 अपॉन √3 बच गया, इस साइड 8 अपॉन √3 इंटू PD बच गया. तो जहाँ से हम क्या करेंगे, इसे रीअरेंज करके PD इस साइड ले जाएंगे, वहाँ से हम PD की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं. जब हमने PD की वैल्यू फाइंड कर ली तो यहाँ पे पुट कर देंगे BD आ जाएगा. BD इज द डिस्टेंस बिटवीन बोथ बिल्डिंग एंड PD प्लस PC इज द हाइट ऑफ मल्टी स्टोरी बिल्डिंग. DC वी नो, DC हमें पता है 1 मीटर है. PD हम निकाल लेंगे, जहाँ से PD हमारा आ जाएगा, PD निकाल के उसमें 8 मीटर और ऐड कर देंगे, जब क्या आ जाएगा हाइट ऑफ मल्टी स्टोरी बिल्डिंग. एंड BD, जहाँ से BD आ जाएगा, जब PD हमने निकाल लिया तो जहाँ पे PD की वैल्यू पुट करके BD आ जाएगा. BD इज द डिस्टेंस बिटवीन both buildings. Okay, now the question देखो एक क्वेश्चन नंबर सेकंड, एक्सरसाइज का क्वेश्चन है सेकंड. क्वेश्चन सेकंड, we have given a tree breaks due to storm and broken part bends so that the top of the tree touches the ground, making an angle of 30 degree with it. The distance between the foot of the tree to the point where the top touches the ground is 8 meter. Find the height of tree. हमें क्या है, एक ट्री के बने, ट्री की हाइट फाइंड करनी है. Okay, but is given, we have given a tree. Suppose this is the tree AB. This breaks down due to storm. ब्रेक हो गया, सपोज जहां से ये ब्रेक हो गया. ब्रेक होने के बाद जो ये टॉप था इसका, जहां से ब्रेक हुआ, वो ब्रेक हो गया, जहां से लटक गया और इस साइड ग्राउंड को टच करने लगा. ओके, टचेस द ग्राउंड, ग्राउंड को टच करने लगा. एंड जो जहां पे एंगल ऑफ एलिवेशन बना, ये एंगल इसका 30 डिग्री. ओके, एंगल है जो वो 30 डिग्री है. तो हमें फाइंड क्या करना है, फाइंड करना है हाइट ऑफ द ट्री एंड टचेस द बेस, जो ग्राउंड एंड बेस के, इसके बेस बिटवीन जो डिस्टेंस है, ये वाला डिस्टेंस, सपोज ये ABC, ये C है, और जो डिस्टेंस है BC, दिस इज 8 मीटर. This distance is given. We have to find the height of tree. Suppose this is the point D. Now, triangle in triangle BCD. BCD is the right angle triangle. This is the angle of elevation, and this becomes perpendicular. This becomes base,
This is the perpendicular, this is the base. Base is given. We can find the perpendicular by using tan theta. Tan theta is base, perpendicular base. We can find the value of this. Tan 30 is equal to BD over BC. From here we can find the value of BD. What is the value of BD? It becomes tan 30. What is the value of tan 30? 1 upon under root 3. The value of tan 30 is 1 upon under root 3. And BD we have find. BC is given 8. From here the value of BD, it becomes 8 upon under root 3 meter. Okay. Now we have to find the AD. What is AD? AD is the distance equal to CD, because जहां से ब्रेक हुआ और ब्रेक होने के बाद ये ग्राउंड को टच करने लगा. अगर ग्राउंड को टच करने लगा तो जो AD पार्ट है वो किसके इक्वल होगा? CD के पार्ट इक्वल होगा. तो CD कैसे फाइंड करें? ये हमारा हाइपोटेन्यूज बन गया. हाइपोटेन्यूज किस में यूज होता है? अब हमें परपेंडिकुलर भी पता है, बेस भी पता है, तो हाइपोटेन्यूज कैसे निकाले? चाहे तो पाइथागोरस थ्योरम लगा लो, स्क्वायर ऑफ हाइपोटेन्यूज इज इक्वल टू स्क्वायर ऑफ बेस प्लस स्क्वायर ऑफ परपेंडिकुलर, वैसे भी निकाल सकते हैं. और अगर ट्रिग्नोमेट्री से निकालना है तो cos थीटा और sin थीटा यूज कर लो. cos थीटा क्या होता है? cos थीटा क्या होता है हमारा? cos होता है बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज. बेस गिवन है तो यहां से निकाल लो. cos 30 इज इक्वल टू बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज. बट इज बेस, बेस तो वही रहेगा BC, और हाइपोटेन्यूज कौन सा हो जाएगा हमारा? जो CD हो जाएगा और DC. CD तो यहां से हम CD भी निकाल लेंगे. CD कितना आ जाएगा? CD को इस साइड ले जाओ और cos 30 की वैल्यू पुट कर दो. व्हाट इज द वैल्यू ऑफ cos 30? द वैल्यू ऑफ cos 30 इज अंडर रूट 3 by 2. द वैल्यू ऑफ cos 30 इज अंडर रूट 3 by 2 is equal to BC. BC is given 8 and CD we have to find. From here we can find the value of CD. It becomes CD becomes 16 over under root 3 meter. Now we know the value of CD and the value of BD. We have to find the value of AB. What is AB? AB is a BD plus AD. AD is equal to DC. Therefore it becomes CD or DC. So put the value of BD and DC. The value of BD is 8 upon under root 3 plus the value of CD is 16 upon under root 3. Therefore both becomes 24 over under root 3. Here we can rationalize and it becomes 8 into under root 3 meter. Okay, the height of tree is 8 into under root 3 meter. Clear? Okay, thank you.